Muchas gracias, papá. Muchas gracias por el apellido que me diste, la sangre. Muchas gracias, papá, porque de verdad esos callos que tienes, ese dolor de espalda, de huesos, es porque a pesar que estabas enfermo, salías a trabajar ahí en la montaña. Gracias, viejito. Quizás ni un beso, ni un abrazo te he dado, ni una flor en mi vida. Así soy, a veces de ingrato, malagradecido. Así soy de frío, de insípido, papá, disculparásme. Es un buen tipo, mi viejo, que anda solo y esperando. Tiene la tristeza larga de tanto venir andando. Yo soy tu sangre, mi viejo, yo soy tu silencio y tu tiempo. Hay muchas aventuras vividas con papá. Cuando era chiquito él me cuidaba, jugaba, me subía en su cuello. A él le dolía, pero él no decía nada con tal de que yo esté jugando en su cuello. Me subía en la espalda, le hacía caballito. Papá rodando conmigo en el suelo, pero yo ni siquiera me imaginaba que luego él quedaba maltratado. Yo feliz de haber jugado con papá. Son aventuras que he vivido contigo, mi viejo lindo, que ojalá los hijos valoren, porque son esas cosas sencillas las que le hacen grande en la vida, papá. Ese padre que te cuida, ese padre que sin mirar su estado físico se va a trabajar, a veces enfermo, y a veces los hijos ni saben. Los hijos ni se han enterado que papá quizás ni almorzó porque no hubo tiempo, porque estaba trabajando o no tenía para comer, porque hay muchos padres que tienen que callarse, se tragan la saliva porque no hay comida, dejan para los hijos en la casa, pero él no tiene, se va a Chiro sin un centavo en el bolsillo, yendo a buscar qué comprar, qué comer, que alguien les regale, buscando fiar, endeudarse. Hay hijos que ni siquiera saben la historia completa de papá. Y esos son los hijos que yo les digo sinvergüenzas, que ni siquiera se interesan de saber si papá estará enfermo, si papá habrá comido, si papá estará con dolor de cabeza, cómo estará papá, que ni siquiera preguntas cómo está papá.